Buna bono simbarati omogabane oitera otemire, korwa asoete obisi ya ekeene ki'amang'ana otemire. Ase omoroberio twabeire tokwarigania komorekera obokoreri korwa ase eserekari ye county ya Kisii, inse omogabana Paul Simbarati, rero nigo tokomorekera ebunge ya Kitutu Chache South eyio ebwate chigwodi chia Bugusero, Bogeka, Nyakoe, Nyatieko na Kitutu Central. Ime y'egwodi ya Bugusero nigo eshedi yabekirwe ase echiiro ya Eroga, abwo ase boigo abanainchi bagenderete konyetumeka. Ase amang'ana ye chipara, obwagachi bw'epara ya Ongicho Primary, Ongaro, Nyamagoma nigo bwaikire omoerio. Obwagachi bw'epara ya Sori, Dago, Nyamondo, Riaburi nigo bwaikire omoerio. Obwagachi bw'epara ya Riverside, Nyabigena, St Vincent nigo bwaikire omoerio. Na obwagachi bw'epara ya Bwongoto, Nyamochiro, Etora nigo bwaikire omoerio. Ase amang'ana ay'obochenu obwagachi bwe dispensari ya Matieko nigo bwaikire omoerio, abwo ase abananchi banyarire gwesokia kobwatoka ebirengererio biabo komwakera mbuya mono omogabana Paul Simbarati. Abwo ase boigo bamoboririe anyare koenekia ng'a ebinto ao nkobekwa bire ororo erinde echake gokora emeremo. Sasa chenye tunataka kwa hii kijiji, tunataka hii hospitali ifunguliwe, hata mimi nipate madawa hapo badala ya kutembea mbali. Tumetembea tumechoka. Sasa chenye tunataka tunataka wata, tunataka madawa ikuje, equipment ikuje hapa ndio tuhudumiwe hapa, ni karibu tena, tuko karibu na boundary, tuko na boundary tatu, tuko na Waluhya, tuko na Wajaluo na Wakisii. Sasa tuhudumiwe hapa. I want to congratulate our Excellency Simba Paul Arati for the endeavors kazi ambayo anafanya kwa Kisii County Government. Tunamshukuru kwa ile kazi ambayo anaendelea kufanyia wananchi hasa kuangalia kwa upande wa masilahi ya health sector. Our Excellency kindly afungue hii kwa enye tunaona hapa ni just rooms. So we want this operational hospitali ifunguliwe ianze kusaidia. Above all, kuna hata the level 4 hospital ambayo iko Mosocho. All machines have been installed, but what we want, we want those machines to start working. Tunaomba hospitali ya kutibu wananchi. Tuko na shida, tunatembea mbali kutafuta hospitali. Tunaomba gavana wetu Simba Arati wacha tufungulie hospitali tupate matibabu hapa ili tuweze kusaidika. Aboigo obwagachi ao nigo bwakorirwe ase Health Center ya Raganga. Nase amang'ana ye chisemi, obwagachi bw'ekerasi kia Nyamondo ECD nigo bwaikire omoerio. Obwagachi bw'ekerasi kia Nyamatuta ECD nigo bwaikire omoerio, naboigo enyomba ya kebara kwagachwa. Nobwagachi bw'ekerasi kia ECD ase esukuru ya Bokiabo DOK nigo bwaikire omoerio. Na korwa ase ensemo y'obochenu nigo obwagachi bwe dispensary ya Nyamagoma bwaikire omoerio. Aa, goika tokwane aya twarorire.